Batuk merupakan hal yang lazim untuk menjaga tenggorokan agar tetap bersih dari dahak. Namun, kondisi ini sangat mengganggu jika terjadi terus-menerus. Selain obat-obatan, ramuan alami sering dijadikan pilihan alternatif yang minim efek samping. Nah, bahan-bahan alami apa saja yang cocok untuk menyembuhkan batuk? Kita langsung saja ke pembahasannya. 1. Jahe. Jahe mempunyai sifat anti-inflamasi sehingga ampuh mengatasi batuk berdahak. Sebuah jurnal dari American Thoracic Society menyebut jika jahe bekerja dengan cara mengendurkan selaput di saluran udara untuk mengurangi batuk. Untuk membuatnya, iris jahe segar sebanyak 20-40 gram ke dalam secangkir air panas. Biarkan selama beberapa menit sebelum dikonsumsi. Minum secara rutin agar efeknya cepat terasa. 2. Sitrus. Buah sitrus, seperti lemon, jeruk limau atau jeruk nipis kerap dijadikan obat alternatif batuk berdahak. Karena buah sitrus bekerja dengan cara mengurangi peradangan di tenggorokan. Selain itu, buah sitrus memiliki kandungan vitamin C yang mampu membasmi kuman di saluran pernapasan. Campurkan 1 sendok teh perasan lemon atau jeruk nipis dengan 1 sendok teh madu. Minum beberapa kali dalam sehari sampai gejala batuk mereda. 3. Kunyit. Kunyit mengandung kurkuma yang bersifat anti radang. Oleh sebab itu, kunyit mampu membasmi kuman penyebab infeksi di saluran pernapasan. Untuk mengonsumsinya, tumbuk kunyit hingga halus lalu campurkan ke dalam 4 gelas air untuk mengurangi gatal pada tenggorokan. 4. Bawang putih. Bawang putih mengandung zat alisin yang punya sifat antimikroba. Dengan kemampuannya, alisin mampu mencegah produksi dahak berlebih. Untuk mendapatkan manfaat ini, kamu bisa memakan bawang putih secara langsung. Jika tidak kuat dengan rasanya, kamu bisa mencampur bawang putih halus dengan madu dan teh. Minum ramuan tersebut setidaknya 2 kali sehari untuk meredakan batuk berdahak. 5. Peppermint. Peppermint merupakan salah satu daun yang dapat membantu melegakan tenggorokan. Kandungan mentol di dalamnya juga dapat membantu melegakan pernapasan yang tersumbat akibat batuk berdahak. Anda bisa meminum teh peppermint atau menghirup uap peppermint. Untuk membuat uap, Anda dapat mencampurkan 7-8 tetes minyak esensial peppermint ke cangkir yang berisi air panas. Kemudian letakkan handuk di atas kepala Anda dan ambil napas dalam-dalam tepat di atas air panas tersebut. 6. Madu. Sebuah studi menemukan madu bisa lebih efektif meredakan batuk daripada obat batuk yang mengandung dextrometorphan atau zat pereda batuk. Anda cukup mencampurkan 2 sendok makan madu dengan teh atau air hangat dengan irisan lemon. Madu akan meredakan batuk, sedangkan lemon akan membantu melegakan tenggorokan. 7. Nanas. Nanas mengandung suatu enzim yang disebut dengan bromelin, yang memiliki sifat antiinflamasi dan antimukolitik. Hal itu membuat nanas cocok digunakan sebagai obat batuk berdahak karena kedua sifat tersebut dapat memecah lendir dan mengeluarkannya dari tubuh. Memakan nanas langsung atau bisa membuat jus nanas, lakukan secara rutin agar efeknya cepat terasa. Terima kasih sudah menonton, salam selalu hijau.